le muŋ ti ko, niŋ i ye a je, i maŋ ke ko fanaŋ ŋaniya. I ŋaniya mu muŋ ne ti? Wo lemu Gambia bankoo ye dookuwo ye soto, dookuwo sotoriŋ koolaa i fanaŋ ye sii i la bankoo kaŋ, i ŋaaɲaa i la bankoo kaŋ. Bari taa, a good leadership, wo te soto noo la bankoo kaŋ. Wo be continue kuma ko. Wo be koma bii, i be koma sooma, i be a fo la ko, fondi cewolu Gambia diŋolu, moo be daa wo daa randi, ka a tandi ko United Democratic Party, wo le be m bo la, m be right behind UDP. M be ali tentu la, m be ali jayi la, m be a fo la ali ye. Ŋa musu jambaarolu be jaŋ, sari buka diyaamu, musoo maŋ diyaamu. Wo le ye a tinna ko sari ko musoo. Woto m be maayikoo dii la a la fanaŋ kalima dantaŋ fo. Assalamu alaikum wa rahmatullahi taala wa barakatuh. M be UDP diŋolu bee kontoŋ na. Wo meŋ bee be jaŋ, m be a bee kontoŋ na, m be a fo la assalamu alaikum. Yoo, ntolu fanaŋ naata le, ko ŋa naa futa Pa Ousainou ma, ŋa moolu je biriŋ n naata ɲaameŋ ma, alhamdulillahi rabbil alamin. M be kontaanita baake. Nte la kumoo maŋ siyaa ko kewolu ye meŋ fo, i ye a bee bandi. Ate kuma kiliŋo le, Siriŋ ye meŋ fo. N na Gambia diŋolu mennu ka naa, dindiŋolu mennu ka naa, i ka faa baa jio kono. Ntolu, m be jee le ɲaa bee la funtoo niŋ tiloo, n ka tu kumboolu la doroŋ. Ŋa a loŋ, n maŋ a loŋ, baawo i bota daameŋ to, m bee bota wo le to. Aniŋ n na lopitaanoolu to, m baaɲolu, m bintiɲolu, m dokoolu, m koboolu, mennu ka faa jee. Aniŋ i kuyaa warata baake. Wo le ye a tinna wo daliiloo ntolu fanaŋ. Aduŋ ka a ke ɲaa wo ɲaandiŋ fo a finaali. M be daŋ na daameŋ to, fo ŋa a je, a ɲanta duŋ na daameŋ to, a ye duŋ jee doroŋ. Wo le mu n na ŋaniya ti bii, wo le mu a ti soŋ. Yoo, kumoo maŋ siyaa baake, wo le mu, m be moo bee kontoŋ na, ala baraka. Ate le na vice chairman o ke maati. Na feŋ feŋ be secretary kooma. Aduŋ ŋa a je a ka ke noo, i ke wo le ka a bula noo ma, suuta tiliŋ na a be yaayi la. Ate le maŋ kuma ni siloo si ka a fo a la musoo ke duŋ jole. Assalamu alaikum. N be bee kontoŋ. N bee kontoŋ. N bee kontoŋ. N be Pa Ousainou kontoŋ na, n bee, n bee. N kontaanita baake pour ka beŋ jaŋ moo la. N kontaanita baake. Keŋ m be looriŋ UDP le, funtoo niŋ tiloo bee. Aniŋ n faŋolu ko si bankoo la saamoo ka wo le kele. A maŋ ke ko ka a fo ko n lafita feŋ ne la jee. Bankoo la saamoo. Fondinkewolu, dindiŋolu, saamaa, ŋa a je ko i ye seleŋ ne i ye bankoo la nafaa kaŋ. Moo wo moo ye i la ɲantoo soto bankoo kaŋ. Ɲiŋ ne mu kele ɲaa. Woto, m be Gambia diŋolu bee daani la, ŋa duwaa ka fo ko Ala si n na ŋaniyolu ke. Yoo, ŋa a jiki Ala be wo le ke la. Yoo, so m be moo bee kontoŋ na, ŋa bee kontoŋ. Okay, guys. So now the next on the agenda is the New York chapter. As the party leader rightly said, the first UDP chapter was established in France. And the second, that was 1997. The second chapter of the United Democratic Party was then established in New York. Probably this is not the occasion to say some of the things that happened, and those who were, the United States Democratic Party took the initiative to facilitate the traveling of some of the people to go and establish chapter, who today were somewhere else. But, you know, in any society, you will have people who are really, really good and who are really, really generous and who will never forget where they come from. And the UDP New York chapter happened to be one of them. And one particular individual, Jeneba Mass, we were in the United Democratic Party together since 1996. As kids, you know, we used to hang on the Jele wherever they are, you know, and like many Gambians who travel outside, she is one of the people who decided that, you know, Gambia's struggle is her struggle, and the United Democratic Party's struggle is her struggle. She's been working tirelessly with her chairperson, who happens to be Dudu Sanneh, and they have raised a magnificent amount of money. She is here to present that amount of money on behalf of the New York chapter. So the New York chapter has raised 2,894,200. Santo, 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 Santo. Mic di jang, mic di jang. Mic, mic, please. Thank you, everybody. Ladies and gentlemen, I'm here today. I am Jeneba Mass, organizing secretary of the under the leadership of Dudu Sanneh, chairman of New York chapter. Women's Wing chair, Yasin Jammeh, and Embassy Sibe is the vice chair of Women's Wing. Alassane Sambajang is the organizer, or the advisor. Alhaji Omar Tarawally, advisor. Jarita Touré, advisor. Mamadou Jaiteh, advisor. Ayib Mariama Haidara, advisor. And we are, Mr. President, Uncle Ousainou Darboe, bii m be denkiloo le laa la. Go ahead, auntie. Go ahead, auntie. Denkiloo miŋ ye a loŋ ko, niŋ ŋa a moyi n ka kumoo le. Because ite le moo ti miŋ ye a loŋ ko, ali be n soo noo le ŋa kuma n faamaa ma, ŋa ite diŋ Gambia la, jumaa le bala Ousainou Darboe. Ɲiŋ ne moo ti miŋ ye a loŋ ko, biriŋ nte la diyaamu foloo, wo tumoo, m be yondiŋ baake le Banjul. A ye m buloo muta a ko i too, i ko Jeneba Mass. A ko n ye ko, N ye i invite n na suo kono Pipeline dimanche, ko i ye bunto mo ali naa jee. Biriŋ a ye wo ke, ntolu naata dimanche wo, baawo i ye a loŋ ko suku dindiŋo le mu n ti, n ka bee le tili baa tara jee, n na dookuwo fanaŋ, saayiŋ every dimanche wo le ka naa. Baawo niŋ n naata, n ka a domo le, n na seyi. So, luŋ kiliŋ, Uncle Femi Peters, Ala maa yamfandi neema ke la a ye. Baawo ate bota Banjul le, ntolu be a la onda le. A ko n ye ko, Jenaba, muŋ ne ye a tinna moolu ŋa ka naa dimanche dimanche, ali ka dimanche sawuti, anduŋ niŋ n taata n ka raŋo le ke, Uncle Senu ka paasoo bee la. N ka naa raŋo le ke. So, Uncle Senu ko no, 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 a ko a ye n bula n ŋa naa moolu. A ye wo le fo, a ko a diyaata n ye every dimanche n ka naa. So, n ka wo le continue. A ye n kuluŋ politikoo kono, a ye n kuluŋ daajiboo miŋ na, i ye a je hadamadiŋ wo hadamadiŋ, i ka kuluŋ dulaa saba le soto. I baamaa niŋ i be konoo kono, niŋ i wulita a ka i kuluŋ, niŋ a be fufuriŋ a ka i kuluŋ daajiboo doo le la. Niŋ i bota i baamaa bulu, i taamata i faamaa niŋ i baamaa ka i kuluŋ, i ka suku kono kuluroo fanaŋ soto le, i ye bedoo kuluroo soto, i saatee kuluroo soto. N bota wo to, n naata naa Alhaji Ousainou Darboe yaa, i ye a je niŋ i ye jii tuuroo dii moo la, i ka a ye a miŋ. Janniŋ a be a miŋ na, a be mee la le, because janniŋ a ka a tenkayandi le. Bari jii senuŋo niŋ i ye wo samba la moo ye, i ka a ye ko a miŋ na, moo ka diyaa a la, a ka moo bee saaf noo le. So, Ala naata n deemaa, bii futata ke ma, n maŋ naa ke jii tuuroo ti, n keta jii senuŋo le ti. Wo le ye a tinna n buka moo neŋ, n buka moo gaaruwaale, n buka kuyaa, niŋ n sonkata daa la i ka a naa jee le. Ɲiŋ Alhaji Ousainou le ye wo dii ntolu la, ate le ye wo daajiboo dii ntolu la. Ɲiŋ ne n ye a loŋ ko, niŋ i ye a loŋ ko a ka a fo Gambia bee ye le ko, niŋ meŋ ye n neŋ, ali a ke tuloo ti, ali ye a moolu fanna, ali kana i joomoo. So ɲiŋ ne mu moo ti miŋ ye a loŋ ko biriŋ a fintita naŋ kasoo kono, wo alihaaloo ɲaama a be ɲaameŋ teŋ a be kamfaariŋ a bi naa kuma doolu fo la. Wolu a taa woo, a taa sutu, niŋ a diyaata a ye a taa woo. Bari a ko i ye n fo Yaya Jammeh ma le. Nte be kunuŋ ŋa campaign ke wo le la, biriŋ n taata n baadiŋ Joolaalu yaa, ŋa campaign ke wo le la suutoo. A ko a yamfata le, keleɲoo te a bulu. So a ye daajiboo meŋ dii n na, biriŋ campaign dati la, bisimillahi rahmani rahim. N be a futandi la le alhamdulillahi rabbil alamin. Because ɲiŋ keebaa ko n ka sabari. A ko n kana n joo moo to, anduŋ ntolu niŋ moo te kele la, anduŋ n maŋ tara n joo kaŋ fanaŋ, anduŋ UDP te joo la moo to. Ite le mu Murunkundaa Daabo diŋo, niŋ i ye a je boroo be taama la i siŋo la, kabiriŋ saafoo to somandaa fo a ɲoŋ somandaa. 12 in 12 to, 4 o'clock in the morning. I ye a loŋ ne ko, wallahi, Murunkundaa ye dookuwo ke le. Mballo Darboe ye dookuwo ke. Ousainou ye dookuwo ke. I ye meŋ ke Gambia ye, Gambia bee joo, Ala le be n jarabi kaŋ puru ŋa i joo a la, n sawoo nte. Ala faŋo le ntolu jarabi jee puru ŋa i joo, puru ɲiiɲaa la, n sawoo nte. Because i ye i niyo le laa, i ye i la naafuloo fili jee, i ye i la everything fili jee, ka bo NCP la, niŋ i ye moolu biri ka naa fo Yaya Jammeh la mutaroo la, niŋ i ye moolu fayi kasoo kono, i ye taa i koo bee bondi le, i ye muta, i ye i fayi kaŋ kasoo kono. Niŋ i fintita wolu le ka jawuyaa, wo koolaa, wolu le ka jawuyaa, ka dimbaa bii fanaŋ ka tambi kunuŋ na. I maŋ sila, i ko n kana sila, anduŋ ntolu te sila la, n be malu la le bari n te sila la. Way forward, n bi taa le fo State House, n ye nomination. That's very, very sad. Lawyer Darboe ye kafu. I ye a loŋ, Jeneba, you remind me, you know. Sinkara, Sinkara. Yeah, Jeneba, thank you, Sinkara. Thank you so much. Personally, I engagement was 7 o'clock. Ŋa ali taa le. Jeneba, thank you. And also, you brought in great memories. Wo le ye a tinna niŋ ŋa na antemoolu la, i ka sila. Kabiriŋ ko Lawyer Darboe ye bankoo taa, i biñoo teyita. Wo le mu ntolu la anthem ti. I maŋ a loŋ, they don't know the history of the United Democratic Party. Thank you, Jeneba, for reminding me. Inshallah, we can get some. Jeneba, New York chapter, you know, n ka meŋ fo ali ye, wo le kundi ko. And that's why I'm not surprised. I have to say this. Apart from France, United Democratic Party in New York is the leader of all chapters. Wo le ye a tinna is very, very important. Alitolu mennu be New York, ŋa ɲoo muta, ŋa a je ko. So, next on our agenda. Okay, next on our agenda, we have two presentations to make. Ɲiŋ UDP ka kafu le. Every time. Kaŋ i se gentleman, m maŋ a loŋ a bota daameŋ. They just alerted me. Ate fanaŋ, he came up with 20,000 dalasis. Meŋ ye a loŋ i ka a fo a ye ko Omar Kamara. A ko a lafita ka a dundi United Democratic Party. Omar Kamara, on behalf of Yes. Alifaalu bee kontoŋ, ka bo Banjul la fo ka naa Doma. Ɲiŋ keta ntolu fanaŋ ye kontaani kuu baa ti. Omar Kamara fo maŋ ke kafu forumoo le. Bari forumoo ɲiŋ, alhamdulillahi, a ye a kata baake. Depuis ɲiŋ kampeeɲoo be commencé la, n na moolu mennu ye a loŋ ko vice buloo fayi ɲoo kaŋ, ka T-shirt jamaa print. N maŋ n na office jaŋ, bari ŋa a print le ŋa a tara forumoo diŋolu teema, aniŋ moo koteŋolu mennu ye a loŋ ko United Democratic Party, T-shirtoo meŋ be noo, wo loŋ wo le. Balansoo meŋ bi ka kooloo to, n na membersoo naata siti ŋa a doo kajaa ɲoo kaŋ. Wo kodoo ɲiŋ janniŋ ke a landi la, i se a samba naŋ, ŋa a present, ŋa a dii patiyoo la. Meŋ naata dalasi 5, a be wo le soto. Wo le ti a la ŋa a muta, a keta kuwo ti, meŋ na patiyoo la sila. Nte bi jaŋ ne, Aiso bi jaŋ, Aiso Sane, Esa Tampa, a maŋ ke Esa Tampa, Esa Tampa maŋ ke. Mo Sise bi jaŋ, Esa Dabo, aniŋ Karim Touré, Fatou Touré fanaŋ bi jaŋ, aniŋ Sawra. Imam, Imam, 50,000 dalasis. So, ali ŋa sii, moo be daameŋ, moo be daameŋ ye sii de. Alla wo, fenkoo ɲiŋ maŋ baŋ. Now, on the list, the chapter that is going to make the presentation is the UDP Siyadou chapter. Now, the UDP Siyadou chapter, the chairperson wanted to have a word, say a few words, and the deputy, that is Sidi Awa Kani, and Fatou Saho Dramé, under whose leadership this contribution, this fundraising was possible. So, but because of power failure and internet connection problems, they cannot join us live. But the plan was to have them live to say something on this occasion, because this is very, very magnificent. The Seattle chapter alone raised virtually more than what the entire diaspora raised for the 2016 presidential election. Only the Seattle chapter. So I cannot but thank my own son, who is Sidi Amakani, and my wife and sister, who is Fasa Darame, and also my brother. I owe a lot of gratitude to my brother Baba Dabo, who is a member of the UDP Diaspora Fundraising Team, for their efforts in making this contribution possible. The UDP Seattle chapter is presenting a check of 4,250,000. On behalf of the Seattle chapter, I have Hello. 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 You need to see it. You need to see it, please. Guys, if you want to see. All right, good, good, good. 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 You can put it up. Good. So, guys, if anybody wants to say something. Put up, put up. Send the way. Good. Put up the mic. Yeah, you can take, go ahead. Yeah, ala ke jamaa, yeah, is good. Ala jamaa. Here we go. Okay, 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 Father. I want to have, they are on speaker, but they cannot. I heard your audio. You sent it to me, Yaya. And I fell in love with you. My sister, I love you. Mbaɗum ala baraka baake. Diaspora chapter, wo le naata jaŋ bii, keroo di, meŋ ye a loŋ ko diaspora chapter. Meŋ ye a loŋ ko diaspora chapter. Jamaa naata jaŋ meŋ ye a loŋ ko bii, kulu jamaa peccente a party leader. Saayiŋ tembo to, n na Kanjuɓe Kel Fatu Live, m be jee le teŋ. Yes, Honorable Sidi Amakani, wo le mu Seattle UDP chapter chairperson. A ko a be a fo la ko ala baraka, a ko a tara. Wo le mu ka siyaatiŋ diŋolu aniŋ siyaatiŋ chapter diŋolu ka i tente ka i ye. Wo kata kuwo to ka kuloolu taa ka i loo. A ko siyaatiŋ diŋolu, ala baraka. A ko ala baraka ko diŋolu fay wo ko be ke. A ko siyaatiŋ jërëjëf, siyaatiŋ jërëjëf, siyaatiŋ jërëjëf, siyaatiŋ jaaraama, siyaatiŋ jaaraama, siyaatiŋ jaaraama, siyaatiŋ ala baraka, siyaatiŋ ala baraka, siyaatiŋ ala baraka. A ko na patiyo Ala ye, a ko na patiyo Ala ye ko ma. Ŋa moolu soto ɲaatonkoo to, i ye a loŋ a loŋ ko siyaatiŋ A ko moolu ka a fo a ye His Excellency, moolu ka a fo a ye Yaya Dabo, bari siyaatiŋ ka a fo a ye Mister Justice. He is one of the most strongest advocate for rule of law, democracy and freedom of expression. A la ɲaatonkayaa koto. A ko niŋ election o be baŋ, bari bankoo be faliŋ na le ɲaama faliŋo meŋ ye a loŋ ko bankoo be ɲaasiriyaa. A ko taala, a be a la député Pasao, do you have anything to say? Pasao, Pasao, wala Seattle chapter deputy chairperson, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. A ko a be Banjul Council la executive. A ko a be chairperson. A ko a la chairman o ko la President Haman Kanye, a be bankoo bee kontoŋ na, a be diaspora bee kontoŋ na, siyaasa ko la kata ko la. A ko tolu niŋ i ye a je i ke noo siyaasa ko niŋ a muta fee. Bari tolu tamaa mu moo kiliŋ kiliŋ ne ti. Bari niŋ siyaasa ko kumandi waati wo waati, i ka fo la, i ka wuli, i ka siti, wo le ye a tinna i ye ɲiŋ bankoo ye a loŋ. Yeah, because bari i be harajiyaa le, i be a ke la, musoo la kuwo be ke la, dinkoo la kuwo be ke la, a loŋ ko bankoo, a ko ŋa a fo Ala baraka ko So, saayiŋ, bari i si beŋ ke noo. Presentation. Okay. Ok, a baraka baake, a baraka baake, n be kontoŋ na, n diŋo maa be jaŋ. Donc, ite la Alpha Ba, ko maa diŋo, Sidi Ba, n be kontoŋ na baake, Amadou Sane, aniŋ n na party leader, aniŋ Soukaina Kane be jaŋ, national president be jaŋ. N be presentation doo ke la jaŋ, Ismaila Bamba US, a fanaŋ ye a la personal contribution le kii naŋ, puru n si a dii party leader la, puru campaign daa la, a si ke nafaaroo ti party fanaŋ ye. Woto, n be a fanaŋ tentu la baake, a ye 14,000 le dii. So, ɲiŋ 14,000 meŋ bota Ismaila Dampha bulu US, ɲiŋ ne mu a fanaŋ na personal contribution ti. Ɲiŋ fanaŋ mu individual contribution le ti. Wo le Suleiman Samate ti, a be coordinator la, Bori la wo le Brikama, wo le presentation ke la bii somandaa. Suleiman fanaŋ 17,000 dii naŋ from US, wo le si a lafaa campaign kaŋ. Wo Suleiman, a baraka baake, n be i tentu la, n be i jayi la. Amadou la fele. Ok, wo le 17. Ok. Ko Aji Jeng fanaŋ ye, Aji Jeng. Adi Gay. Adi Gay. Wo mu n na sister, wo fanaŋ ye contribution ke, ka a dii party la, a la campaign. A baraka baake, Adi. 20,000 dalasis. A baraka baake. Fatou Sanyang Youth Development, wo fanaŋ ye 20,000 donation. UDP wala ka UDP baloti, ŋa ɲiŋ ne UDP to. Ala baraka baake. From Imam Jobe. 15,000 from Mister Jobe. I ka a fo a ye ko Imam Jobe. 15,000, a baraka baake, Mister Jobe. So, President, we have a donation of 8,000. Amadou. Amadou, we have a donation of 8,475 from Lamin Sanyang State, Bagautulo. We have Abdul Wahab Jaiteh also, 14,500 from Bagautulo, USA. Bari m maŋ lafi ka kumoo ɲiŋ kumfaa, m maŋ na diaspora moolu tenku from their chairperson. N te meŋ fo la doroŋ, I'm very, very humble and honored to be the chairperson of the UDP diaspora. Bari ŋa ɲiŋ meŋ ke de, i ye a je a possible nte te. I'm just a vehicle. Niŋ ko n na chairmanoo le be jee, duniyaa bee fele a loŋ ka a fo ye ali ka a ke de, i buka ɲininkaa, i ka a ke le doroŋ, i ye a fo ɲaafeŋ. Woto Gambia UDP diaspora ko be duniyaa daa wo daa, la chairperson be ko, ntaalu be ko fo le. Bari ali si a loŋ ko ŋa a loŋ dulaa je le, niŋ ntolu te ɲiŋ maŋ possible. Woto ali ye a je jikoo meŋ fanaŋ ka jikoo ɲiŋ fo Ala si a maafaa. M be bankoo daani la. Gambia muumee a kunnaa ko. Bukari ŋa ali daani. Ali UDP diaspora koolu. Gambia diŋolu meŋ be bantoo la, ali so duwaa la. Ali so duwaa la, so. Gambia niŋ a la koleyaa ɲaa wo ɲaa, ŋa a fo ɲaameŋ, ŋa fans ati 20 million plus, moo le ka ɲiŋ campaign o to. Ala te desa la. Ali si la moyi fana ɲiŋ maa moo present na ko fo State House. Mike, Mike. So, thank you so much. Nte be kontoŋ na kumoo la sutiyaa kamma doroŋ. Yeah, kumoo la sutiyaa kamma doroŋ, n lafita moolu le tentu la, Gambiyankoolu le ye ɲiŋ kuloo dii moolu la from Seattle. But most important, Mr. Darboe faŋo naata le presentation o to. Mr. Darboe faŋo naata le ɲiŋ fundraising to, m be a fanaŋ tentu la, m be a jayi la. Aniŋ Rohey Malick Lowe fanaŋ naata le jee, aniŋ including Mayor Talib Bensouda, meŋ ye a loŋ ko ŋa a bondi biriŋ Gambia jaŋ ka a samba fo Seattle, pour ka ɲiŋ kodoo raise. So, silaŋ meŋ tula ŋa kodoo raise le saayiŋ, niŋ ŋa taa mota daameŋ, ŋa diyaamu na moolu ye, ŋa kartoo fayi UDP ye, so that bataa meŋ be bankoo kaŋ, wo ye bo jee, n si a kele noo. So, very much. In the diaspora, you've done what you are made for. So it's not a surprise. M be ali tentu la, m be ali jayi la. Jeneba Mass was in my house, and I gave them my attention. But that thing shows the resilience. And that resilience, we sure will continue, and this party will grow from strength to strength. So thank you, diaspora, once again for these laudable efforts that you have made to save our country. Because it is a crusade. It is a crusade directed at really making the Gambia a better place to live in. Some of us had had the opportunity of living in a society free of fear. We went to school fearing nothing. Even though our parents were not as wealthy as parents of this day, but we are then assured of three square meals a day. That is no longer the case. Gambians don't take this for granted. A lot of children go to bed on empty stomach and wake up on empty stomach. And it is morally intolerable for us as leaders to allow such a situation to continue in this country. Your contribution is directed at abating that horrible situation in the country. We cannot thank you more. And I do so, not on behalf only of the United Democratic Party, but on behalf of the people of the Gambia. Because all this is to ensure that the Gambians live in a better society. We thank you very much. And I want to say that we continue on. Let us push higher. Let us push harder. We will be able to succeed. Now, I have got these equipments. I'm not handing them over to the agencies that they say should be handed them, but since they are party assets, we'll have to register them in our assets register so that those whom these equipment will be given, if any of them ceases to be a member of the United Democratic Party, we can have our equipment back. That is why I'm not handing them over now until we have it in our assets register, and then we'll be closely monitoring their use, particularly the borehole drilling machine. You know, we certainly be monitoring that very, very closely, because after all, we can use it. United Democratic Party can use it. And then, in raising funds or where we want to sink boreholes, we can do it at a low cost. We can ask the party to provide us the machine, and then we pay to the party the cost or the labor for drilling. So that's why we are really going to keep a watch on it. But people who have been following us on the media have witnessed the handing over of the monies. But at least we should have record to show that these monies have been received by the United Democratic Party. And for that reason, we have prepared receipts for all the chapters. And I want to take the singular honor of asking our mother, our advisor, Ajaratu Sukaina Carr, to present these receipts to the respective chapters. She's founding mother of the party, member of the party. When she came here, she was in tears, tears of joy that you've been nominated, and that, what expression? Bañi soccu nañ la. Eh? Naam? Wala nga ne bañi dañ soccu nañ la. Ma ne gaa ñi soccu woon te paree ree, Yàlla jooy na leen ne daa ba. Ma ne gaa ñi soccu woon paree ree, Yàlla jooy na leen ne daa ba. So, yeah. Thank you very much. So, bëgg a jóg di dem boobu ñemewuñu woon a jóg. Xanaa tey la. Waaye ñoom lan mooy seen problème? Tey lañ ñeme de. Luy seen problème? Tey lañ ñeme de. Yow mii yaay seen problème. Parce que yow mooy problème bi de. Inshallah rabbi, dama ne, barke Yonent Yàlla Muhammad, sa kanam rek ngay dem. Masha Allah. Ñooy jóg nii ñëpp. Tey seen problème rek. Waaye seen problème de, waaye seen nekku liggéey. Tey lañ bëggoon ñu effacé la. Ñu ne Ousainou Darboe toog na. Yàlla du ko def. Xol bi, xol bi, xol bi, xol bi. Jërëjëf, Mbaye. Jërëjëf. Jërëjëf. Okay, you know, surprises never end in UDP. I think this is also worth mentioning. Somebody donated two solar panels to the United Democratic Party to help, you know, in some of our water projects around the country. So, and the person does not want to be named. So, party leader, a ko niŋ ŋa a fo, probably hakiloo be a maa la, bari a maŋ lafi a too ye fo. Solar panel fula, i si a juubee, i be a ke la ɲaameŋ, na ɲiŋ moolu la satoo, moolu la ɲiŋ kolonkoo. Well, with solar panels, I want to think this man must be somebody in Germany. A ko a too kana fo. I want to think somebody in Germany. Now call them, Sweden. Sweden. So Sweden, ali la receipt, sa receipt dii la, chapter soolu la. Sweden. Total amount of money, Amadou, can you guys give me? Kemo. Let's wait, let's wait. Omar Kamara. Next is the Maryland chapter. The vice chairperson. Mbaadiŋ, ali saayiŋ ali be juubee Kerr Fatou Live le, m be ali Pipeline le, miŋ keta UDP la party leader la future to, minnu keta diaspora, minnu ye kotoo naati, UDP fanaŋ ye cheque feŋkoo safee, receipt safee jee, ka a je ko i ye a receive le. So a ye receipt ɲiŋ saayiŋ teŋ party leader miŋ keta Ousainou Darboe ti. Receipt ɲiŋ saayiŋ teŋ a ka wo dii diaspora minnu ye a loŋ ko, Next is Kansas. Minnu ye a loŋ ko saayiŋ teŋ UDP la, miŋ keta party leader saayiŋ teŋ. Donc, moo wo moo ye a loŋ ko i ye kodoo dii doroŋ, UDP party ka feŋkoo dii, miŋ keta receipt ti, ka a je ko ɲiŋ diaspora card, wo ɲiŋ capital card ye ne dii, receipt fele, pour ka a yitandi ko Oh, Aliou is here. Aliou is there. Aliou Darboe is here. Honorable next. Next is Honorable Omar Danso. Omar Danso, for your receipt. Ka taa Ibn Kombo. Next is New York chapter, Jenaba Mass, Jenaba, can you step forward, please? Next is the Seattle UDP chapter, Next is Spain. Flying Army 70. Spain. Diaspora Alhamdulillah Rabbil Alamin. Hadi Gaye. All right, m baadiŋolu, hani saayiŋ ali ka juubee Ker Fatu Live. M be ali miŋ to, miŋ keta UDP la party la dulaa to Pipeline, a la office to, miŋ keta chapter jamaa miŋ ye a loŋ ko diaspora, wolu le naata jaŋ bii jaŋ, kodoo dii i la party la, miŋ keta UDP ti, i la party ti, kodoo miŋ hakkoo mu dii la jaŋ, almost i naata ko jelu loŋ. But niŋ patata m be a figure out la ka a je ko jelu le dii jaŋ, it's almost million, million sii le, mete moo mete doroŋ. Miŋ keta party leader faŋ ti, miŋ keta UDP la party leader ti, Ousainou Darboe ti. Moo wo moo ye a loŋ ko, chapter miŋ ye a loŋ ko kodoo dii, a ka a kata le, a ka a kata le saafu ɲaadii, ka receipt dii, ka a je ko ɲiŋ chapter card, wo diaspora card, kodoo naata le, kodoo naata le, ɲiŋ receipt dii miŋ ye a loŋ ko a ka bo party buloo kono. 7,776,750 dalasi. One more time. 7,776,750 dalasi. Amazing, mashallah. Na bankoo capital. 7,776,776. Bii na bankoo capital wo le. Tey yokk-yokk bu ñu am ci alal ci parti bi tey mooy 7 million, 770 junni, 6, 6, 750. Tey loolu lañ am ci alal. Yéen Gambien bi, yéen a ko liggéey, especially yéen yaa waa diaspora bi. Lii da ngeen ko def ngir cofeel bi ngeen am pour Gambia, ci li nekk ngeen bugg a ñu génne ci. Te gis ngeen ne loolu du mun a am tant que UDP amul xaalis pour doxal seen campagne ni mu waree. Xam nañ ne ci presidential elections, 7 million xaalis bu bari la, waaye nag ci presidential election really need nañ more than that. Waaye yaakaar nañ ne ñeneen ñi suñ déggee lii ba pare, ñu dégg itam ne juróom-benn nit rek ñoo war a contest ci election bi, yaakaar ne ñeneen ñi dinañ ñëw bokk ci UDP. Du ñëw rek bokk ci UDP, waaye dinañ ñëw itam ak seen dimbal. Ñu ngi ñaan ñëpp, ñëpp ñëw. Ko maa ngi oote ñi nga xam ne ñu ne duñ nangu ñu taxaw leel, nañ ñëw bokk ci UDP. Door naa waxtaan ak ñenn démba, ndax barka démba si guddi am na ñu ma fi doon waxtaan. Waxtaan boobu nañ ko continuer, nañ continuer waxtaan ak ñeneen ñi tam, yoo xam ne yónnee nañ ci man ne dañ ma bugg a gis. Loolu dina ko gaawantul, ndax balaa loolu yëpp ñu make sure ne kas nañ ñëpp, ñu mun a génn ak doole boo xam ne ñi ñoo xëccoog ñun, nañ xam ne ñun nekkuñ mbër boo xam ne dañ ñoo songa. Loolu ñu wan leen loolu. Maa ngi leen di gërëm, maa ngi leen di gërëm, kontaan nañ lool. UDP nii rek la mun a mel. Ala baraka baake, ala baraka. Yoo, ali la moy domandi, janniŋ bi taa la. Boy, naŋ maakoyi, naŋ juubee, naŋ juubee, yaa. Ka a ke ɲaameŋ, n dalita a la ɲaameŋ, ɲiŋ bota semboolu le to. Semboolu, ŋa duwaa wolu ye. Aduŋ n be daamiŋ fanaŋ, a keta jikoolu kaŋ. Fo jikoolu bee si maafaŋ noo. Ala kana n ke moolu fisiriwale ti, Ala maŋ na jikoolu tumba la. So, ali ŋa ali faamu ka, jate ko. Yoo, ŋa another presentation soto jaŋ de, i ko Sana Jaaju, mennu ye a muta party, right? Wolu fanaŋ bi jaŋ, so, mennu se ma, they can be here. Mana, ya, ya. Alright, Mario, narka jira King Fahd Live, miŋ ye bii, ka a je ko miŋ keta UDP ti, miŋ be diaspora, wolu le a bulu fo naati ka a dii party la. A keta baake ka naa diyaamu i la party leader miŋ keta Honorable Ousainou Darboe ti, ka a ɲininkaa muŋ ne kumbayaata. Right. Ansana engineer, King Fahd Live. Honorable sir. Congratulations. Alright, mbaadiŋ, an sambe Darboe office, but anyway, kuma be ɗo ay sali 2 minutes lang. Nana ka daniŋ soto ka ɲininkaa ko. ka a ɲininkaa bii, a diyaata muŋ ne bii, muŋ ne kunta muso bii. Bari m maafeŋ ka diyaamu diaspora kuu doo le miŋ ye a loŋ ko, ka i la party la. M baadiŋo, a baraka baake. Ɲaamu, bii ŋa a je bii, UDP nkoolu ali be siyaariŋ jaŋ bii. Dumoo be faariŋ tep. Moo dama ko ali maŋ tara haajoo ɲiŋ ko i ye ali la party taa nominate la. Kabale News moyi, as the party militant, ɲaamu, ali be muŋ ne feel? A baraka baake. Nte te wo moolu kono, aduŋ party diŋ jamaa te wo moo siifaalu kono. We were never skeptical, ntolu laata le ko our candidate is the most qualified. Aduŋ at the end of the day, meŋ ka taa rek, rumor mill lem, wo is very common in our politics. Aduŋ jamaa jamaa, niŋ i ye a je melu ka a ke, i be dewundiŋ. Well, incumbency, powerful incumbency, wo le ka foonoo. I taata, i ye a loŋ wo te work la. National Development Plan naata, i ye a loŋ wo te work la. Barrow Youth for National Development naata, i ye a loŋ wo te work la. I ye alliance ke with small parties, i ye a je ko wo maŋ work. I ko i ye bigger fish le soto meŋ keta APRC ti, hani saa a maŋ work. The president in waiting, the next president of the republic, His Excellency Lawyer ANM Ousainou Darboe la bendundiroo je, i jaburta, i maŋ a loŋ i be meŋ fo la, i ka rumor mill spread ko Ousainou Darboe is disqualified, Ousainou Darboe is not qualified. But bii, contrary to what happened, ntolu maŋ skeptical, we have never been down ko Ousainou Darboe is the most qualified candidate in the field there. So we just need to congratulate him once again. Tell him that Honorable Ousainou Darboe, next president of the Republic of the Gambia, Alamaa bii luŋo ye a wati, komi moolu dalita ka a ke ɲaameŋ, wo le ye moolu siija. Baadiŋyaa mu wo le ti, politique dunkeeyaa mu wo le ti. Bari ntolu maŋ ke moo ti mennu weje wejeta jaŋ, ye a fanduŋ, wala hani moo 5000 te i la patiyolu bulu, hani moo 5000 te i kooma. Nomination meŋ mu nomination ti, i maŋ moo reject feŋ na, fo i maŋ 5000 votes gather noo. M meeta a fo la ali ye le ko, briefcase party siyaata le, handbag party siyaata le, ali ko patiyolu be kaŋ, party be party. Muŋ na wo party siifaa niŋ moo niŋ wo ɲanta ka taa alliance, ite le ɲanta ka wo lamoyi baŋ, fo wo le ɲanta ka ite lamoyi? It's very evident. Ŋa a fo ali ye le ko, briefcase party be jaŋ ne, handbag party be jaŋ ne. Ali ko patiyolu be kaŋ. Saayiŋ patiyo meŋ Gambia be, moo 5000, i maŋ wo soto noo. I be i daa ke noo la party carte fayiroo to koteŋ. Journalistolu, ali la kenoo fele. Party doolu la kiliroo siyaata. Tubaabolu ka a fo meŋ na règes tuuti essence. Règes tuuti essence. Ntolu UDP, hani i ko 100,000, wo le nomination ti, m be a fandi la le fo ŋa 100 doo fandi, ŋa 100 doo fandi, ŋa a landi. Bari patiyolu meŋ na maakaŋo siyaata, dindiŋ maakaŋ baa, dindiŋ maakaŋ baa, i la borona baa samba keɲoo kono. Bii a koyita le feeri ko, patiyolu meŋ ka i faŋ fo ko itolu mu pati baalu le ti, yaara faŋ ɲinnu le mu pati diŋolu ti ɲiŋ bankoo kaŋ. Muŋ na moo niŋ wolu si sii noo, i ko i ka ali ka alliance le ke, ali ka muŋ ne ke? No, wo te ke noo la wayi. Sin bokkut safin lem, UDP. Yaara faŋ Pipeline Boys wolu maŋ moo 5000 soto baŋ? Tooɲaa tooɲaa. No, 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 no. Bii I am amazed. Yaara faŋ kibiroo le siyaata. Yaara faŋ tooɲaa tooɲaa mbiroo maŋ siyaa. Aduŋ Kerr Fatou nkoolu, n ŋa ɲiŋ fo ali la platform to le, ŋa a fo le siiɲaa kiliŋ, ŋa a fo fula, ŋa a fo saba. Bari bii, IEC, Alieu Momar Jah, a ye nte vindicate le ko, tooɲaa tooɲaa briefcase patiyolu, i siyaata ɲiŋ bankoo kaŋ. Tooɲaa tooɲaa suukoro patiyolu, i siyaata ɲiŋ bankoo kaŋ. Wallahi. No, a baraka doroŋ te jee de. M be duwaa la n na party leader ye siimaayaa, a be a niŋ jaata kendeyaa. Alamaa jaata kendeyaa dii la, because wo le ka ke siimaa le taa mu duniyaa. Kate faŋo wo le be n niŋ State House teema. Aduŋ come 4 December, ɲiŋ alifaalu meŋ be siiriŋ jaŋ, I la duwaa te boyi la, n na meeroo fele. A la duwaa te boyi la. A ye meŋ duwaa, Aji Sukana fele. A la duwaa te boyi la. Honorable Sane fele, i la duwaa te boyi la. So saayiŋ, seeing is believing. Yaara faŋ. Briefcase Patriots siyaata bankoo kaŋ. Abaraka baake, abaraka ɲaalu kama. Assalamu alaikum. Tey moom la wax, gis nañ sa parti bi tey dañ ko nominé. Boo déggee ne loolu, how do you feel? Auzubillahi mina seytaani rajim. Bismillahi rahmani rahim. Yaa ngi ma laaj lu ma neex ak lu tax ma kontaan ci li nga ma laaj si laaj bi. Loolu baa ngi bari fii nag. Waaye dama si kontaan bég si. Façon bi musut a am. Dem nañ nomination ba tay. Waaye wax ju bari ji musut a am. Ñii xam nañ, ñii wax lu kenn xamut loo xam ne teguñ ko ci yoon. Man nag yoon muusuma. Man ñi wax yi, man nit ñi dee koo di ma laaj, muusuma. Parce que xam naa ne ñun di seet nañ seet. Ñun demuñ fay kenn xaalis ne ko kaay jox ñu sa register card. Naxuñ kenn. Nit ñi indi, man sax su ma la ne suma voters card sax, def binduma nomination, doo ma gëm. Nit dañ doy. Te man maay national president of the party. Kon nag, UDP sax ko. Lenn laa bëgg ñu xam. Baay ak doom ñooy bëre ak yaay. Ñun ñooy yaay. Léegi, dégg naa Adama Barrow di suma doom, lu ma wax, waxu ko Ousainou Darboe, ñun la ko wax, boobu seen wax. Ousainou Darboe taaju ko, ñun ñoo ko taaj. Man Aliyaama Mariama mii, boo ko taaj, am naa suñu ko taaj. Kon nag suñ sika, nañu sika, Ousainou Darboe jàppaawu ko, parce que Ousainou Darboe fekkeewu toon démba, fekkeewu toon démba, suñ sika Ousainou Darboe, suñ sika ñun, ñoom ñu sika ñun. Loolu laa am pour wax la. Jërëjëf, di ñaan wér ak wér, di ñaan ñu fekkee ko ñun ñëpp. Te ñu jox ma ne, mbuba bañ ko solaloon, ak daraja biñ ko joxoon, ba nit ñi topp ko. Moo ko suñu delloo ñu ko, jël nañ ko, delloo waat nañ ko. Ba faw, ba faw, jërëjëf. Thank you so much. Jërëjëf. Dégg naa. Yaa ngi live Kër Fatou. Bu nga déggee ne man gis naa yaa ngi jooy tey. Sant Yàlla rek ak kontaan. Kontaan ko lu sottee rek rangooñ tuuru. Dafa am ñu sotti woon pare rek UDP, Yàlla juy na leen. Dañ ne woon Ousainou Darboe duñ ko nominé, Ousainou Darboe ba ca kaw. Ousainou Darboe du Ousainou, Ousainou Gambia la. Yoo, maadiŋolu, m bee le ŋa wo je ɲoo la, m bee le ŋa a moyi ɲoo la. Meŋ be dendiŋ UDP la flag bearer, a la qualification la. Mennu be i la miira kumoolu fo kaŋ, i maŋ a la taa moyi, i maŋ IEC taa moyi. Aniŋ fanaŋ, i maŋ UDP la kuwolu loŋ meŋ be taama kaŋ i la kuwo to, just comment doroŋ. Kunna miiroo doroŋ, m bee le ŋa a loŋ politikoo aniŋ wo naata le. Kuwo meŋ be wo ɲaama bii, kuroo koyita le. IEC ye listoo bondi le, listoo meŋ, patiyolu mennu qualify ta so far. Because i fanaŋ i be challenging ke la le, meŋ ye a je ko, i la kuwolu, i maŋ a ke a ɲaama, i la decision o meŋ ye a taa, i maŋ a ke a ɲaama, then you can challenge them because m bee le ye right soto n na ɲantoo to, sako feŋ meŋ ɲinindiri feŋo le mu banku diŋo bee ye. Wo kamma la, niŋ IEC ye reject, bari scrutiny wo le ka ke, wo le ye a tinna niŋ nomination o keta ka taa fo tili dantaŋ, tili kiliŋ fula, fo meŋ foloota janniŋ i taa be finti la fo saba, naani, luulunjaŋo, bii mu wooronjaŋo ti, bii mu luŋolu ti meŋ nomination maŋ ke bii, bii sibitoo, wo le ye a tinna i ye a schedule bii puru ka a je ko ka a yitandi banku diŋolu la ko mennu kaɲeeta, mennu i la requirementolu ye a complete le, requisiteolu ɲiŋ i ye a publish le. So, doolu be grumble kaŋ ko itolu ye dinkiraalu mennu fo, i maŋ the amount of vote meŋ requirement o ko meŋ niŋ a bota 5000 la ko meŋ tundu wo tundu, i ɲanta ka moo 200 voter teŋ. Minnu ka kartoo fayi electoral i la voters card o ɲiŋ moo 200. Mennu be support la wo dulaa to. Doolu ye wolu disqualify wala doolu, there are so many, so many disqualification olu meŋ i maŋ ke kiliŋ ti. Because ɲiŋ mu feŋ ne ti meŋ a be koleyaa la, sako ɲiŋ party kutoolu meŋ just recently established. UDP party o wo la qualification o wo, there is no doubt about that. Diyaamoo be siyaariŋ doroŋ Darboe la kuwo i ka wo le fo, nduŋ Darboe ye a loŋ ne ko Darboe had prepared well before ɲiŋ kuwo be sii la, because a a loŋ ne ko he will have lot of challenges because of muneŋ Darboe is someone meŋ be temboo meŋ to a la challenge laa siyaata. Muŋ ne a la challenge laa siyaa, wo le mu i ye a je le ko semboo meŋ be patiyo la, aniŋ semboo meŋ be moo faŋo la meŋ mu Lawyer Ousainou Darboe ti. Lawyer Ousainou Darboe, Gambia bankoo kaŋ, niŋ i naata darajoo la, political aspirantolu la, comme presidential aspirantolu la, meŋ ye a soto, comme ate ye meŋ soto, a daŋo dooyaata le. Wo kamma la moolu maŋ doubt soto comme wolu la karoo la, wo be ke la muŋ ne ti doroŋ ɲiŋ kayiti koteŋolu la, bari i ye a loŋ i ko ka dulaa le code naŋ meŋ be ko, criminal yaa la karoo la comme niŋ i ye i soroŋ ne, then you wouldn't be qualified to contest for any high office in the Gambia. So, but Darboe la sorondiroo keta meŋ ti wo, it was unlawful, peaceful demonstration a fintita wo le la, meŋ it is a citizenal right. Citizenol la right le mu wo ti ka finti, hani i maŋ permission taa, bari i maŋ taa peace use, just ka finti doroŋ to march in the street. I maŋ tiɲaari ke, i maŋ sonka ke, i maŋ tuusu wo tuusu ke, wo mu feŋ ne ti banku diŋo bee ye wo ɲantoo soto le, you don't require any permit from police. Bari i ko i ye a muta le, Yaya Jammeh wo ke meŋ kamma doroŋ puru a ye semboo jaa a kaŋ ne doroŋ puru 2016. Ate ye a muta komeŋ niŋ a ye Darboe maabo, he will be free. Moo te a contest noo la, moo te a defeat noo la election o ɲiŋ na karoo la. But a maŋ a loŋ ko the spirit is there. Lawyer Darboe la spirit, he left it behind. He doesn't go with that spirit in the prison. Wo le mu ti doroŋ, a ye hadamadiŋolu mennu ye a kanu, mennu be banta, wo kanoo be jee le, wo kanoo maŋ taa daa wo daa. That spirit of love is there. Because Darboe mu moo le ti meŋ Gambia diŋ jamaa ye a trust baake le, because a ye meŋ ke Gambia ye, a ye meŋ kata Gambia ye, is unique. Darboe mu moo le ti meŋ a sawarta baake banku dookuwo ɲiŋ to. A ye meŋ kata banku diŋolu ye, semboo warata baake le. Because muŋ ne, Darboe kabiriŋ a be legal practice o la, janniŋ a be duŋ na politikoo kono, m bee le ŋa a je a la colleague ɲolu meŋ aniŋ i ye dookuwo kafu ɲoo ma. Baadiŋolu, ali haketoo domandiŋ. Yaa, baadiŋolu, ali haketoo domandiŋ, dindiŋolu dunta n kaŋ, wo ye a tinna ko I interrupt. So, ɲiŋ ne mu kuwo ti meŋ a be looriŋ. Darboe ye a la katoo ke Gambia ye. Saatuta muŋ ne la, Gambia diŋolu be a la juloo joo la ɲaameŋ. Gambia diŋolu be Darboe compensate la meŋ na, ka kartoo faa a ye in December 4th meŋ ka naa teŋ, ka a samba State House. Wo le mu a la compensation o ti. A ye sacrifice o meŋ ke Gambia ye, a la julu joo mu wo dammaa le ti, kodoo wo ti. Darboe maŋ suula ka Gambia diŋolu la kodoo muta, ka bulu ka taa a ye a dookuu a la, no. Darboe la compensation o, m be meŋ fo kaŋ teŋ doroŋ, ali ye a elect, ali ye a taa, ali ye a tenteŋ, ali ye a samba ka taa a sindi State House, ali la bankoo dookuu ali ye. Because moo le mu, a londoo be a bulu, a hamoo be a la, a ability be a la, a la expertise fanaŋ be a la, niŋ i ye a jiibee fanaŋ, a la patiyo faŋo, ne mu UDP ti, UDP patiyo, UDP ate niŋ i naata comme to have a structural, strong foundation o meŋ a be ke la mansakundaa ti meŋ a si feŋ samba naŋ bankoo ye, bankoo la lafinna kuwo la, UDP la structure, a la component o be wo le ɲaama, because UDP is comprised with full knowledge people, meŋ ye experience to all areas. I naata even bankoo kaŋ, internationally, ɲiŋ dinkiraalu to meŋ tarata dookuwo la wo dulaalu to, wolu jamaa be jee, wolu bee be kafuriŋ ɲoo ma UDP la patiyo kono. Duŋ niŋ i naata luwaa faŋo la karoo la, moo meŋ ka luwaa interpret na bankoo kaŋ, wolu jamaa le be UDP la patiyo kono, meŋ mu ko ate faŋo. So, woto ntelu ŋa a miira ko Gambia, there is no doubt ko UDP la administration o, it will usher us to another Gambia, because already, n felta 2016 taa ɲiŋ to le, bari m be meŋ kono bii, itelu le be m bondi la a kono, ye n bulandi doo kono, puru ka a je ko to have a new Gambia, because 2016 election o ɲiŋ, ŋa a ke muŋ ne kamma doroŋ to have a new Gambia. But unfortunately, wo maŋ naa ke kuwo ti. Kuwolu, i naata naa turn upside down ne, meŋ be jee to, a maŋ kuwolu ke a ɲaama. Aniŋ moolu sartita meŋ na, kiliŋ te jee meŋ a ke a ɲaama. Bari niŋ ite ko ite ye promise meŋ dii moolu la, i ye a ke le, a ka meŋ fo ko ate ye Dabo ɲolu bondi kasoo to kabiriŋ a siita. Wo mu obligation o le ti. Because fo a ye wo ke. Moolu ye kartoo fayi wo le kaŋ, bari Dabo maŋ tambi noo, bari semboo le jaaya kaŋ, i ye a maabo kasoo to. Bari saayiŋ, ntolu ŋa kartoo fayi meŋ ye, a te tooyaa la puru a si tambi, niŋ wo tambita ŋa a miira diyaamu maŋ ɲaŋ na ka tara wo to puru muŋ na doroŋ ka ate fintindi kasoo kono. Bari kuwo fanaŋ maŋ naa taa wo ɲaama, ate ye wo le fo, bari kuwo maŋ taa wo ɲaama. Kuwo taata ɲaadii, kiitiyo le appealta, judge kendoolu meŋ tarata n na bankoo kaŋ, banku diŋo i naata naa a je ko meŋ ye wo kiitiyo teyi ka Dabo ɲolu soroŋ, i maŋ a ke a ɲaama. Because Dabo ɲolu maŋ tuusu ke, Dabo ɲolu i taata muŋ ne la puru i la moo meŋ ye tagirinteyaa fo ye doolu faa, ye doolu mantoora jaw, i taata, i fintita wo le kamma. Donc, just banner le tarata i bulu meŋ be ko Gambia la fulaakoo, i maŋ feŋo, hani party symbol faŋo i niŋ a maŋ finti. Gambia la fulaakoo, i ka wo le wave, ka a yitandi ko, ka a yitandi i lafita meŋ na, injustice meŋ sotota Solo Sandeng ɲolu la karoo la. So, i muta wo dayiloo le kaŋ, bari peresidaŋo be siiriŋ nuŋ, a maŋ lafi wo kumoo ye fo. A ye a je ko i ye moo le faa, i ye a faa tilimbaliyaa kono meŋ, politikoo meŋ a be a ke kaŋ, a maŋ itolu feeboo, aniŋ fanaŋ a be meŋ kaniŋ kaŋ, a maŋ itolu feeboo. Wo ye a tinna ko i ɲapita a kaŋ, a niŋ a dooɲoolu ka ate a ke mantoora. Dabo ɲolu finta wo le kaŋ, so i ye wo semboo le kaŋ ka taa ɲiŋ luwaalu samba naŋ ka i ka i bondi naŋ bankoo kaŋ, ka naa i ke judgeoo ti Gambia bankoo kaŋ meŋ ka bo Nigeriaŋolu siifaalu meŋ, they are payroll, they are under the payroll of the former president, so they can execute any order from him at the Justice Department, na judiciary ɲiŋ meŋ a maŋ ɲaŋ na ka ke. Bari, thanks to God, moolu lafita meŋ na i ye a ke le, wo le mu to send him out from that place, wo le mu meŋ to the State House. A maŋ daŋ wo la, ate ka a muumee fintindi bankoo kaŋ, daameŋ a be siiriŋ jee to saayiŋ meŋ taata fo sanji 5. Niŋ Adama Barrow ko ate le ye Dabo ɲolu bondi kasoo to, kiitilaalu wo lelu ye kiitiyo teyi ko Dabo ɲolu maŋ ɲaŋ na ka soroŋ, i be daameŋ immediately, i ɲanta ka finti jee to with an immediate effect, because muŋ ne, they are there unlawfully incarcerated, meŋ just i ye semboo le jaayi kaŋ, semboo meŋ a maŋ siloo soto, a maŋ ke kuu ti meŋ bankoo la luwaa aniŋ wo le taata, just coming doroŋ dictatorship wo le be n na bankoo kaŋ wo tumoo la, one man talk, one man decide. So, wo le be n na bankoo kaŋ. So, wo kamma la, niŋ meŋ ko ate le ye Dabo bondi kasoo to, you've made a mistake. Gambia diŋolu wo lelu ye Dabo bondi kasoo to, mennu be UDP fee, mennu be Gambia fee, puru Gambia la liberty ka a bondi tyranny le bulu, ka a bondi dictatorship koto, ka a je ko i si naa healthy bankoo soto noo ɲaameŋ niŋ i naata kuu wo kuu la, bankudiŋyaa to, ɲantoolu la, n na hadamadiŋyaa ɲantoolu la, puru n si a ke noo ɲaameŋ moo te n dewundi la a kaŋ. Bii, thanks to God, democracy, n si a fo, wo restore-ta Gambia bankoo kaŋ ne. Freedom of speech, wo restore-ta le, freedom of press, a restore-ta le, bari hani bii, niŋ kuwo doolu maŋ diyaa i ye, i ka a fo le i be a suppress la. But thanks to God, Nuŋ to meŋ be keriŋ bii, wo te keriŋ. So, kamala, m be a fo la Gambia diŋolu ŋa ci ŋalaŋ, ali ye kata kuu baa le ke wo to. But saayiŋ meŋ tuta jee doroŋ, bari ŋa a loŋ ne ko those who qualified, qualification o be ɲaameŋ, Ousainou Darboe wo le be foloo to, wo bota jee, GDC, Mama Kandeh, PDOIS, Halifa Sallah, NPP, Adama Barrow, Essa Faal, aniŋ n na brother, Ibrahima Jammeh of NUP. Ɲiŋ ne mu moolu ti meŋ i kaɲeeta. But the rest, i ye mennu reject, Ibrahima Tabora Manneh, Lamin Bojang, Marie Sock, Banki, GMC Mai Fatty, Kurang, Momodou S. Kamara, Dr. Sumaila Ceesay, CA, Ganu, Sheikh Tijan Hydra, GAP, Alieu Sowe, by forging, i ko wo ye documentolu false, a ye wolu samba jee, wo le ye a tinna i ye ate reject. Aniŋ Sheikh Tijan Nyang fanaŋ, Pa Faal ɲolu bee, ka taa Yusufa Dumbuya ɲolu bee. There is another one meŋ a too maŋ mention on the, meŋ be 14 to. Ɲiŋ ne le keta moolu ti meŋ ye i disqualified. So meŋ qualified is six aspirants. On top, UDP la Ousainou Darboe, GDC la Mama Kandeh, PDOIS la Halifa Sallah, NPP Adama Barrow, Essa Faal, turn around, aniŋ fanaŋ, NUP, wo le mu Ibrahima Jammeh ti. So, kuwo ɲiŋ resulto meŋ fintita, ɲiŋ ne fintita bii, IEC ka bo tele 5 la bayiri i ye a schedule wo le ɲaama, ko after the public scrutiny, 5 o'clock, the result will be out to the public, to the general public. I be a announce la le, and they will share with the medias. So, a naata naa ke wo le ɲaama. So, ala baraka. So, saayiŋ muŋ ne tuta jee doroŋ, let us all start to mobilize within ourselves, our regions, our villages, our towns, our homes, and our households to make sure that let us come in our large numbers to vote in Lawyer Ousainou Darboe for the sake of the Gambia, so that we can have a healthy government, a government which will rule on law, a government which will respect human rights and will give dignity to fellow citizens and all sundry in the Gambia. So once again, thank you very much. Till tomorrow, we'll be back for another edition of Weekend Political Discussions. Please subscribe to our platform and like it, then share anytime we are on live. So we plead that from you people. It's just a solidarity, nothing else. You are not going to spend your money. Hence, you are on social media, your megabytes will go, whether you subscribe or not. But the moment you are there, your megabytes will go. But it doesn't mean that you will have a special charge from subscribing to our platform or any other platform. So thank you very much once again. So ala baraka, niŋ ali dunta, ali ka n na page o like, n na YouTube fanaŋ, ate too kiliŋo le be jee, Alhaji Adama Dibba. Ali ka ali subscribe, aniŋ fanaŋ ali ye a like, ali ye ali la beliŋo activate YouTube, puru a si ka ali alert anytime niŋ m be online, niŋ m be Facebook fanaŋ the same thing, aniŋ fanaŋ radio waati waati m be jee le, wo fanaŋ n na website o ɲiŋ niŋ ali dunta jee doroŋ, meŋ n na player a ka tara waati waati n na fenkoo ɲiŋ ŋa a pin santo le, n na website o ɲiŋ be pin niŋ jee daameŋ niŋ i ye ate click i bulu kandiŋo la doroŋ, a be redirect la to our website there, i be n na plug in olu tara, plug in o meŋ ka n na fenkoo yitandi, meŋ be ko radio la player teŋ. Player fula be jee, meŋ wolu bee niŋ i ye click the current program on the studio, i be a moyi la le website o ɲiŋ to, and there are other things, meŋ be ko n na past video teŋ, aniŋ live video meŋ ŋa dulaalu connect, meeting la, beŋolu la, kuu koteŋolu la teŋ, aniŋ faŋolu la diyaamoo teŋ, komeŋ ka discussion o meŋ ke, wolu bee ka tara n na website o ɲiŋ to le. So website o ɲiŋ be pindiŋ ne, ate le mu feŋ foloo ti meŋ ka tara santo. AR Radio be jee, nte nataaloo be a duuma, as a CEO, as a presenter. So wo le mu n na platform o la indicator ti. Le ka a yitandi ko AR Radio lem, anytime niŋ ali ye wo je daa wo daa, komeŋ ɲiŋ scrolling image olu meŋ be karitantaŋolu teŋ, bulubaa karoo la, komeŋ AR be jee, aniŋ fanaŋ breaking news, wo le mu symbol ti anywhere, nte la radio ɲiŋ platform olu be n na blog from Facebook, ka taa fo Alhaji Radio, i ne ka ke n na fonkoo ti, icon o ti, meŋ be ko n ka n faŋ yitandi meŋ na, waati wo waati. So saayiŋ, Ala baraka, n be daŋ na jaŋ, ŋa a je ko bii moo wo moo mu UDP diŋo ti, a bee be siinoo la le, a ɲaama a lafita ka siinoo ɲaameŋ, bari diyaamoo siyaata, because muneŋ, Gambia mu banku le ti sako Afrika, niŋ i naata ɲiŋ kusi fo la tapaleyaa ka siyaa jee baake le. Yoo, bari bii a koyita le ko, luwaatiyolu niŋ i pareeta pour ka wolu tapaleyaa, a be ke la i bulu problemoolu ti. So, wo kamma la niŋ i be a ke la i be a niŋ siloo le ɲiniŋ na. Wo kamma la, UDP, thanks to God, candidate o ɲiŋ qualify ta le. He is the first one, i ye meŋ yitandi. Bika itolu le mu moo foloolu ti mennu ye a ke nuŋ lookuŋo date wo waato la, n si a fo kabiriŋ fonkoo bota a la, sibitoo bota a la, dimaasoo teneŋ luŋo, itolu le ye taa ke, mennu ye foloo taa wolu, ye wolu taalu bee fo le, mennu qualify ta, mennu maŋ qualify fanaŋ i ye a fo le. So a tuta mennu maŋ qualify, their next step. Donc mennu qualify ta saayiŋ wolu la problème maŋ ti doroŋ, i be faŋ organize la le ka a je ko on the 9th campaign trail ɲiŋ pour ka naa dati. So Ala baraka, n na ali baadiŋ Alhaji Adama, Spain bankoo kaŋ, salsato ɲiŋ kono.